Rougay la blag. Nil. Bin, kosa pou fé, gars ? Bin, sa ramèn la sheminé, voilà, pou ke le Pèr Noèl i gingn désann dedan. Bin, gars, bin, arèt plané, nou na poin de sheminé. Ah bah oui. Bon, tout sa pou dir ke nou sa koz de Noèl sou lé flanboyan. Alor, bienvenu azot dan Rougay la blag. La fèt de Noèl a La Rényon na vréman in gou partikilié k'ou retrouv nil par ayèr. Alor, ma di, séré gadianm de rakont in ti pé sé zistoir-la ki viv rienk shé nou. Alon koz de sa, non ? Ki di Noèl di tradision krétièn. É pou sa, nout mémé èk nout matant i komansra toujour in révéyon par la mès de Noèl. En lui, avec lui et Jean-Louis. É malérèzman, èk zot, na bann ti marmay ke lé pri dan in kol jak pou alé la mès obligatoirman. Mé zot, zot i sava la mès zis pou priyé de gagné le pli gro kado ke zot la demandé o Pèr Noèl. Dé marmay a la mès, koi. Pasé sèt tradision, i fodra kan mèm batayé shé nou pou savoir shé ki i fèt le 24, shé ki i fèt le 25. É parfoi, néna tèlman de fami k'ant le 24 é le 27, ou lé pri dedan. La ou sa manzé, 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 ziska sak out lintestin i débord par la boush. Mé fodra dépèsh aou d'évakué parske dèrièr le 31, i arkomans. É in foi k'i koné shé ki i sava, zénéralman, na in dézièm bèzman i ariv, sé la kotizasion pou lé kours. Ou alor, ki i ashèt koi ? Sa i ashèt la viann, lot la bish. Ou a Noèl a La Rényon, la, demoun dan sipèrmarshé, on diré zot ni fou. Pou in promosion su d'shanpagn ou su d'foi gra, i pé avoir du grafinaz, in t-shirt déshiré ou je ne sais quoi d'autre, hein. Tiens, tiens, mé gard koman demoun i batay pou in promosion su shanpagn, kouyon ! Mésyé, ou la vi sa, la ? Oui, mé ouais. Mésyé, zot sa kapot tout magazin, la, hein ? Non, le pli kouyon sirtou, sé k'an fèt, ma ogmant le pri de 60 santim, ma zis rajout le ti pano promosion, ma poz la palèt dan le milié shemin é gard demoun koman pou batay. La, pou èt sir, la palèt sra vid dan 10 minit, hein. Bon, mi lès aou. Alé, piouk. Té bann sipèrmarshé la, zot lé for pou fout la gèl demoun, zot, hein. Mé demoun lé kouyon osi, kan mèm, hein. Souvan, mé kamarad zorèy i demann amoin, sé koi le repa tradisionèl de Noèl a La Rényon ? Bin, ma shèrshé, ma réfléshi, ma tourné, ma viré, é apré mûre réfléksion, na pa in repa spésifik. Par kont, na in objèktif komin, sé de bouré ton kanar o maksimom. And when your duck is full, it's okay. Bah oui, parske dan tout fami, déza, i fo minimom 18 kari le soir de Noèl. Langoustine, kari poulé, kari poison, griyad, kari kanar, kari kanar a la vaniy, kari poulé palmis, gratin de palmis, gratin de shoushou, brèd shoushou, brèd sitrouy. I fini pu. Kom le ti kréol la lès ali tanté par dé, troi tradision zorèy, li lé pa kontan in ti tos foi gra oubien in barkèt zuit i trèn, hein. Par kont, mi ésplik pa ou, kan na dé, troi i rod fé le zorèy in ti pé tro, ki ashèt in barkèt zuit, i rouv dopi laprémidi, i lès dan le gro solèy é i manz le soir, i pé dir aou ansuit, tout la soiré, le Pèr Noèl i apèl Albert. Albert ! É zot i rod ali partou dan la kaz. Mé bon, a sak i paré, lé zuit lé afrodiziak, i pé édé in ti pé osi le soir de Noèl. Dayèr, pou tout sak lé né ant le 20 é le 30 séptanm, souvan zot sé de marmay dan soir de Noèl, hein. An koz de kou de la bish. Dan le tan, demoun té manz bann roulé, oubien té fé de gato patat, gato shoushou, gato de sonz, j'en passe et des meilleurs. Mé ti lanp, ti lanp, parèy, la bish la introdui aèl dousman dan la tradision kréol. É astèr, sé la krèm, plis la krèm, avèk ankor in ti pé de krèm, é zot na in vré bish de Noèl kréol. Mi pé dir aou, kan ou la fini de manz sèt bish, out jabo lé grésé, i gingn rant ninport koi andan. In ané de sa, ma vi in tonton la pèrd sé klé, li lavé avalé, li lavé pa konpri. Par kont, na in afèr ki mankra zamé dan in Noèl kréol, sé bien lé létshi. Bah oui, parske an plis, dan le tan, le soir de Noèl, tout marmay té fini avèk in toupi létshi pou zoué, pou atann kado. Alé donn sa in marmay astèr, di aou, é, ousa i lé lékran su la toupi létshi la, s'il te plaît ? I sèrv pa rien, sé zafèr-la, la. É pi, sé souvan le soir de Noèl k'ou rann aou kont k'avèk tout sa demoun ou la invité, bin, nora pa asé de plas pou tout demoun i asiz. É sé la ke rant an zé lé famé tréto su lékèl zot i vien poz in port ki trèné dan le fon du garaz papa. Mé la tab la, lé zamé stab. La vièy nap an papié èk la shalèr i kol su out zanm, lé dézagréab. É i fini toujour de la mèm fason. Na toujour in ti marmay, lé antrin zoué tro for la kours koté de la tab. Li may dan la nap, li kapot tout atèr. Se ti marmay la, le soir de Noèl, li gingn dé kado. In zé èk in totoshman. É an plis, kom souvan, sé sa ti kroi pli o Pèr Noèl, la soiré lé in ti pé gashé pou li, hein. É mi parl mèm pa ou du ban su lekèl ou lé asiz. Parske sa, sé in afèr k'in tonton la réisi a volé a la fin d'in kèrmès. Normalman, i sèrv pou ti marmay lékol, mé ou, ou lé asiz dési, ou lé koma, ou la. Bon apéti, Guito ! Non. Apré sa, mi pans ke lé partou parèy su la planèt, néna dé tip de fin de soiré. Ou na la fin de soiré pou lé marmay ki kroi ankor o Pèr Noèl, é lot pou lézot. Le pé de marmay i kroi ankor, i ravaz, léksitasion lé o maksimom. Zot i lit, zot i kri, mé zot i vé pa alé dormir. É souvan dan lé fami, ou na in boug ke la désidé de fèr le Pèr Noèl. Mé i fo pa oublié ke lé ti marmay sé pa de kouyon, oui. Alors, mon enfant, tu as été sage cette année pour tes cadeaux ? Bah, tonton, bah, nou koné ke sé ou, ou la pa shanj soulié. Oh merde. Ou alor, ou na ankor dé fami ousa zot i shoizi le tonton le pli kaf pou fé le Pèr Noèl. Le problèm, sé k'a lékol, zot i mont azot in Pèr Noèl blan èk in barb blansh. Donk, apar si vréman le marmay na in gro problèm de vi, lé normal ke li trouv ke na in ti sousi, in. Mé a in moman doné, shak fami lé oblizé de trouv in solision pou dir koman le Pèr Noèl li sa revnir dan la nuit pou pozé lé kado. Na dé troi i mont o marmay ki lès la port ouvèr, mé la port ouvèr, na dé troi i strès in ti pé azot kanmèm. Dot i di ke le Pèr Noèl i sa dépoz dan in landroi spésifik déor, mé tout marmay la pèr ke in moun i vien trap zot kado dan la nuit. Anou, mi rapèl, lé kado té souvan ashté dopi lontan. É nou konésé ousa lé paran té kashèt le pé de zafèr. Nou té mont an dous, san sekous, pou regardé, pou sekoué, pou oir si zot lavé bien ashèt le bon zafèr, oué. Sèlman souvan té ariv èk léksitasion, nou té déshir le paké kado. É parèy bann kouyon, nou té repoz konmsi le papié kado té sa repous tousèl. La zénès ! Épi na la parti de sat i kroi pa ditou o Pèr Noèl. Demann pa moin poukoué, mé tou lé zan a Noèl, ou na touzour in tati i ofr aou le mèm kofré brut de Fabergé ki san toilèt, ou in tonton ki oi aou touzour konm in ti marmay é ki ofr aou in t-shirt kat foi tro pti pou ou. Mé aou, ou lé zéné, ou di mèrsi. Mé konm ou di mèrsi, bin l'an proshin i réofr aou ankor la mèm shoz. Parske zot i kroi ke la fé aou vréman plézir. É la, atansion, mi sa parl d'in sizé trè, trè inportan pou le soir de Noèl, lé fé d'artifis. Ah oui, na touzour in gars dan la fami, li, li okip de rien sof dé fé d'artifis. Tout demoun i kotiz é sa responsabilité, sé de fèr an sort ke le soir de Noèl, nou fé pèt pétar pli for ke sat le voizin. É mèm parfoi, i sa ankor pli loin. Le but, sé k'in kartié i fé pli for, pli loin, pli lontan, pli zoli k'in not kartié. É la ou oi kisa i konpétan la. Si zot i koné pa koman gaspiy zot larzan le soir de Noèl, vien La Rényon, nou va mont azot nou. I par an fimé konm zamé. I sèrv pa gran shoz, mé nou va fé pèt pétar. Dayèr, na bonpé de fami kréol ke la koni de finir zot soiré de Noèl a lopital, parske zot kouyon de marmay la voulu tenir dan sa min ziska la dèrnièr segonn le gro pétar avan k'i pèt. Ou sinon, na lé gars té zoué la gèr avèk le fé d'artifis. Fin de soiré té pèrd in zié, mé nou lavé bien rigolé kanmèm, in. É biensir, mi parlra pa de tout sé kaméléon é krapo ke la fini zot soiré de Noèl avèk in pétar dan la boush, in. Sa, i fo pa fèr par kont, in. Protégeons les animaux, s'il vous plaît. Nou la zamé fé sa, nou, in. Sé pa bien. É fé pa an sort an plis ou abit a koté d'in ravine. La, tout la soiré, ou té antann pétar ! É la, tout lé gars té kontan, la. Anfin, lé voizin té in ti pé moin kontan kan a 5 èr d'matin, té rès ankor 100 pou fé pété, mé bon, Noèl, sé in foi dan lané, in. É la tradision de Noèl sré pa la tradision de Noèl san le sapin. É ou nora touzour dé fami ki konpran pa ke zot i abit pa an Frans é ke zot i pé pa avoir in vré sapin. Le pov ti kriptoméria, kan i ariv dan lé ba, i gout la shalèr. Mi ésplik pa ou koman le ti pié d'boi i tonm sinkop. É la, na demoun sa razout la nèj an bonm tout dési, la. Zot la pa vi ke zot i viv dan in péi sho ? Épi na lézot ki ashèt dé sapin an plastik dan boutik shinoi. Tou lé zan, zot i resort le mèm sapin. Tou lé zan, i mank in morso parske i trouv pi ousa la mèt. Épi apré, na lékolozi ke la rant dan nout vi. É na dé sapin ke lé fé èk in morso de palèt. On n'arrête pas le progrès. Mi èmré dir ke Noèl a La Rényon, sé in fèt familial é ke du kou, lalkol i pas o segon plan. Mé a La Rényon, lalkol, sé pa in konpétision, sé in pasion. Ah oui, lé pa rar de voir le soir de Noèl ke na dé troi i gingn in ti pint, in pintounèt. Moin, ma fine oir d'boug finir la soiré antrinn koz èk in bransh létshi, pèrsuadé ke li té antrinn karès lé boi d'in rèn du Pèr Noèl, in. Ah non, mi di azot, nou na in nivo La Rényon kanmèm, in, sa se rèspèk, in. É osi, ou na touzour le boug ki débark out kaz le soir de Noèl é k'apèn ou la fini di ali, bin, rès manzé, si... Oui, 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 mi rès manzé, oui. De tout fason, nora touzour tro a manzé. Li pé rèsté, li pé invit sa fami, rès ankor 14 kari pou manzé. Noèl, sèt fèt a La Rényon, i reprézant ankor in moman ousa tout i arèt é ousa tout le pé d'fami i pran le tan pou retrouv azot é manz avèk. Rakont zistoir, kas la blag, rapèl tout sak la arivé lé zané présédant, tout sa avan de repartir pou in nouvèl ané. Tout sé ti shoz ke nou fé dopi dé zénérasion, i paré pa gran shoz, mé sé sa ki fé la diférans ant sa ki spas ayèr é shé nou. É mi pans ke pou lé zénérasion fitir, sera inportan de pèrpétié é de transmèt azot. Mi souèt azot dé mèrvéyèz fèt de Noèl. Té in plézir pou moin de partaz sa dopi ma kaz La Rényon. Kontinié aprésié la kiltir kréol. Big up, mon bann. Té, mé Corinne, bin koi la ariv aou té ? Non, mé i strès amoin, nou la lès la port ouvèr. Imazine in volèr i rant pou kok tout. Sé pou marmay nou la fé sa, la port ma také avan d'alé dormir, té. Apré, la parti fèrmé. Ah bin, lé bon. Oui, alé, dor. Ah oui, ou may pa ou kan i fo redormir, hein ?